Singer and also guitarist. Je vais vous présenter donc Bernard Avril, qui est un chanteur français et il joue aussi de la guitare. Donc, bienvenue Bernard. Merci. Je vous ai introduit comme chanteur, mais vous êtes peut-être aussi un peu compositeur. Un tout petit peu. J'ai composé, je crois, 5 musiques sur des chansons, des poèmes d'autres personnes. Okay. J'ai jamais pu écrire quoi que ce soit de décent. Quelles sont les chansons quelles sont vos influences dans les chansons? Surtout Brassens. Surtout Brassens, et de là tous les gens qui essayent de faire des chansons qui veulent dire un peu quelque chose, quoi. Oui, qui racontent une histoire. Qui racontent une histoire, qui ont quelque chose à dire, dont il faut un peu écouter plus que simplement le rythme. En musique de fond, oui. Oui, je voulais vous demander, donc aujourd'hui vous allez nous jouer surtout des chansons de Brassens. Surtout Brassens, uniquement Brassens ce soir. Ah d'accord, mais j'aime bien Brassens d'ailleurs, donc je vais donc vous laisser chanter et je suis sûre que tout le monde aimera ce que ce sera. Donc merci beaucoup d'être venu. Merci. Voilà. Pour commencer, la mauvaise réputation. Au village sans prétention, j'ai mauvaise réputation. Je me démène ou je reste quoi? Je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant mon chemin de petit bonhomme. Mais les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Le monde médit de moi, sauf les muets, ça va de soi. Le jour du 14 juillet, je reste dans mon lit douillet. La musique qui marche au pas, cela ne me regarde pas. Je ne fais pourtant de tort à personne en n'écoutant pas le clairon qui sonne. Mais les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Le monde me montre au doigt, sauf les manchots, ça va de soi. Quand je croise un voleur malchanceux, poursuivi par un cutéreux, j'ance la patte et pourquoi le taire? Le cutéreux se retrouve par terre. Je ne fais pourtant de tort à personne en laissant courir les voleurs de pommes. Mais les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Le monde se rue sur moi, sauf les cul-de-jatte, ça va de soi. Pas besoin d'être Jérémie pour deviner le sort qui m'est promis. S'ils trouvent une corde à leur goût, ils me la passeront au cou. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant les chemins qui ne mènent pas à Rome. Mais les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde viendra me voir pendu, sauf les aveugles, bien entendu. Celle-ci s'appelle La Princesse et le Croque-Note. Jadis au lieu du jardin que voici, c'était la zone et tout ce qui s'ensuit. Des masures, des taudis insolites, des ruines pas romaines pour un sou. Quant à la faune habitant là-dessous, c'était la fine fleur, c'est l'élite. La fine fleur, l'élite du pavé, des besogneux, des gueux, des réprouvés, des mendiants rivali, sans de tard, des chevaux de retour, des propres à rien, ainsi qu'un croque-note, un musicien, une épave accrochée à sa guitare. Adopté par ce beau monde attendri, une petite fée avait fleuri
au milieu de toutes ces bassesses. Comme on l'avait trouvé près du ruisseau, abandonné en un somptueux berceau, à tout hasard on l'appelle des princesses. Or un soir, Dieu du ciel, protégez-nous, la voilà qui monte sur les genoux du croque-note et douce, en soupir, en rougissant quand même un petit peu. C'est toi que j'aime, et si tu veux, tu peux m'embrasser sur la bouche, et même pire. Tout beau princesse, arrête un peu ton tir. J'ai pas tellement l'étoffe du satyre. Tu as 13 ans, j'en ai 30 qui sonnent. Grosse différence et je ne suis pas chaud pour tâter de la paille humide du cachot. Mais croque-note, je dirai rien à personne. N'insiste pas, fit-il d'un ton railleur. D'abord tu n'es pas mon genre et d'ailleurs mon cœur est déjà pris par une grande. Alors princesse, c'est parti en courant. Alors princesse, c'est parti en pleurant. Chagrine qu'on ait boudé son offrande. Y a pas eu détournement de mineur, le croque-note au matin de bonheur, à l'anglaise a filé dans la charrette. Des chiffonniers en grattant sa guitare, passant par là quelques 20 ans plus tard, il a le sentiment qu'il regrette. Celle-ci s'appelle Dans l'eau de la Clairefontaine. Dans l'eau de la Clairefontaine, elle se baignait toute nue, une saute devant soudaine jeta ses habits dans les nues. En détresse, elle me fit signe pour la vêtir d'aller chercher des monceaux de feuilles de vigne, fleurs de lys ou fleurs d'oranger. Avec des pétales de rose, un bout de corsage lui fit. La belle n'était pas bien grosse, une seule rose a suffi. Avec le pampre de la vigne, un bout de cotillon lui fit. La belle était si petite qu'une seule feuille a suffi. Elle me tendit ses bras, ses lèvres, comme pour me remercier. Je l'ai prise avec tant de fièvre qu'elle fut toute déshabillée. Le jeu dut plaire à l'ingénu, car à la fontaine souvent elle s'alla baigner toute nue, en priant Dieu qu'il fît du vent, qu'il fît du vent. En français et il joue aussi de la guitare. Bienvenue Bernard. Merci. Je vous ai introduit comme chanteur, mais vous êtes peut-être aussi un peu compositeur.
Un tout petit peu. Un tout J'ai petit peu. composé, je crois, 5 Bonnes chansons. musiques. Non, 5 musiques sur des chansons, des poèmes d'autres personnes. Ok. J'ai jamais pu écrire quoi que ce soit de Et décent. quelles sont les chansons quelles sont vos influences dans la chanson? Surtout Brassens. Surtout Ok. Brassens, et de là tous les gens qui essayent de faire des chansons qui veulent dire un peu quelque chose, quoi. Oui, qui racontent une histoire. Qui racontent une histoire, qui ont quelque chose à dire, dont qu'il faut un peu écouter plus que Que simplement Le rythme. en musique de fond. Oui. Oui, je voulais vous demander, donc aujourd'hui vous allez nous jouer surtout des chansons de Brassens. Surtout Brassens, uniquement Brassens ce soir. Ah d'accord, moi j'aime bien Brassens d'ailleurs, donc je vais donc vous laisser chanter et je suis sûre que tout le monde aimera ce que ce sera. Donc merci beaucoup d'être venu. Merci. Au revoir. Celle-ci s'appelle Le nombril des femmes d'agent. Voir le nombril de la femme d'un flic n'est certainement pas un spectacle qui, du point de vue de l'esthétique, puisse vous élever au pinacle. Il y eut pourtant dans le vieux Paris un honnête homme sans malice, brûlant de contempler le nombril de la femme d'un agent de police. Je me fais vieux, gémissait-il, et durant le cours de ma vie, j'ai vu bon nombre de nombrils de toutes les catégories. Nombril de femme de croque-mort, nombril de femme de bougnade, femme de jocrisse. Mais je n'ai jamais vu le nombril de la femme d'un agent de police. Mon père a vu comme je vous vois des nombrils de femmes de gendarmes. Mon frère a goûté plus d'une fois de ceux les femmes d'inspecteurs les charmes. Mon fils vit le nombril, la souris d'un ministre de la justice. Et moi je n'ai même pas vu le nombril de la femme d'un agent de police. Ainsi gémissait en public cet honnête homme vénérable, quand la légitime d'un flic tendant son nombril secourable lui dit: je m'en vais mettre fin à votre pénible supplice, vous faire voir le nombril enfin de la femme d'un agent de police. Alléluia, fit le bon vieux, de mes tourments voici la trêve. À ce soir rendus au bon Dieu, je vais réaliser mon rêve. Il s'engagea tout attendri sous les jupons de sa bienfaitrice, braquer ses yeux sur le nombril de la femme d'un agent de police. Mais hélas, il était rompu par les effets de sa hantise, et comme il atteignait le but de 50 ans de convoitise, la mort, la mort, la mort le prit sur l'abdomen de sa complice. Il n'a jamais vu le nombril de la femme d'un agent de police. Ceci est un poème de Paul Fort que Brassens a mis en musique, et c'est le petit cheval. Le petit cheval dans le mauvais temps, qu'il avait donc du courage, c'était un petit cheval blanc, tous derrière, c'était un petit cheval blanc, tous derrière et lui devant. Il n'y avait jamais de beau temps dans ce pauvre paysage, il n'y avait jamais de printemps, ni derrière, il n'y avait jamais de printemps, ni derrière, ni devant. Mais toujours il était content, menant les gars du village à travers la pluie noire des champs, tous derrière, à travers la pluie noire des champs, tous derrière et lui devant. Sa charrette allait poursuivant sa belle petite queue sauvage, c'est alors qu'il était content, tous derrière, c'est alors qu'il était content, tous derrière et lui devant.
devant. Mais un jour, dans le mauvais temps, un jour qu'il était si sage, il est mort par un éclair blanc. Tous derrière, il est mort par un éclair blanc. Tous derrière et lui devant. Il est mort sans voir le beau temps, qu'il avait donc du courage. Il est mort sans voir le printemps, ni derrière, il est mort sans voir le printemps, ni derrière, ni devant. Et pour terminer, les copains d'abord. Non, ce n'était pas le radeau de la Méduse, ce bateau, qu'on se le dise au fond des ports, au fond des ports. Naviguait en père pénal sur la grand-mare des canards, et s'appelait les copains d'abord. Ces fluctuates mergitures, c'était pas de la littérature, n'en déplaise aux jeteurs de sorts, Son capitaine et ses matelots n'étaient pas des enfants de salauds, mais des amis franco de port, des copains d'abord. C'était pas des amis de luxe, des petits castors et pollux, des gens de Sodome et Gomorre. Et pas des amis choisis, à Montaigne la poésie. Sur le ventre ils se tapent fort, les copains d'abord. C'était pas des anges non plus, l'évangile il l'avait pas lu, mais ils s'aimaient toute voile dehors. Pierre-Paul et compagnie, c'était leur seule litanie, leur credo, leur confiteor, aux copains d'abord. Au moindre coup de Trafalgar, c'est l'amitié qui prenait le quart, c'est elle qui leur montrait le nord, Et quand ils étaient en détresse, on balançait des SOS, on aurait dit des sémaphores, les copains d'abord. Au rendez-vous, les bons copains, y avait pas souvent de lapin. Quand l'un d'entre eux manquait à bord, c'est qu'il était mort. Mais jamais au grand jamais, son trou dans l'eau se refermait. Le vrai coquin de sort, il manquait encore. Des bateaux j'en ai pris beaucoup, mais le seul qui ait tenu le coup, qui n'est jamais viré de bord, mais viré de bord. Naviguait en père pénal sur la grand-mare des canards, et s'appelait les copains